Nagturong dagiti kamang ti Benguet First Provincial Mobile Force Company iti kabambantayan iti barangay Katlubong Bugyas para iti tree planting activity. Kabinadang dagiti barangay official ken dagiti volunteer a residente nagmulad na iti na dumaduma a klase ti fruit-bearing trees a napateg sanlang para iti environmental protection ngem agraman iti food security para iti komunidad para iti masakmayan. At dangday iti unit a sagudayan ti PNP core value a makakalikasan. Aktibidad tapno mabawasan ti epekto ti climate change iti aglawlaw ken para iti sumaruno a henerasyon. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad.